Фонду энергоэффективности «Быть». Петр Порошенко подписал закон о его создании, принятый Верховной Радой еще в начале июня. Документ, по словам главы государства, позволит Украине получить помощь от ЕС свыше 100 миллионов евро. Деньги направят на утепление украинских многоэтажек, что в будущем, уверен президент, позволит государству экономить на энергоресурсах, а владельцам квартир на оплате услуг ЖКХ. Дуже важливо, що зараз ми його створюємо, що він схвалений нашими всіми міжнародними партнерами, міжнародними фінансовими організаціями. І впевнений, що найближчим часом ми будемо мати практичні результати нашої спільної діяльності.